Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, ajunan sè molja, Raden Kiai Haji Muhammad Isbat Abdul Qadir. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Ajunan sè molja Kiai Haji Bayudawi, ajunan Kiai Haji Fauzan Abdul Hannan, tor jhughân ta' kalèp akhil mahbub Kiai Sa'dud Darain Musleh, sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Bahrur Rasyid, Kiai Haji Suhari, Kiai Haji Muhammad Liden, Kiai Haji Muhammad Hasyim, Kiai Haji Abdussalam, Kiai Haji Zainuddin, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu per satu, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ ghuru sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat hadir di tengah-tengah kita, Kiai Fathur Rahman selaku pemangku Dhisa Pira Tèmor, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel, tanpa terkecuali. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, Abah Haji Ma'idi, kedua mempelai antara Al Ustadz Supandi kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Raudhatul Jannah. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto dalam rangka ngemmit mantan sè kaduwâ, èkemmit kalabân pangajiyân, èkemmit kalabân dzikir. Samoghâ'â teppa'a ka dhâbuna ulama, "Ma asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu." Ketika awwalla ka'dinto ampon saè, maka kabudhina bi' Allah èjâgâ èpapagghun saè. Sehingga mantan sè kaduwâ èpadhâddhi mantan sè barokah. Enga' napa mantan sè barokah? Orèng akabin sè èkoca' barokah ka'dinto bânnè orèng akaluwarga, pan akaluwarga pas èparèngè soghi. Bhunten, bânnè okoran barokah, meskipun barokah ka'dinto bisa berbentuk soghi otabâ rejhekkè. Orèng akabin èkoca' barokah ka'dinto bânnè pas mantanna lakè' binè' ta' atokar sakalè, bhunten. Tapè sè ènyamaè mantan sè ollè barokah, èngghi ka'dinto mantan sè sajân èberri' bhâreng sareng Allah, sè dâ'-adâ'eng kadhibi' mangkèn kaduwâ, sajân nambâi tako' dâ' ajunan Allah, sajân nambâi ibâdâ dâ' ajunan Allah, sajân nambâi semma' dâ' Ghustè Allah. Dhâddhi makè mantan nèka serrèng atokar, kèng mon dâ'-adâ'eng bhâjâng kadhibi', pan abinè pas aberjemaah. Mon dâ'-adâ'eng ta' jâgâ malem, kèng mangkèn pas bisa asolat malem. Dâ'-adâ'eng ghi' bhujâng ta' ngajhi Al-Qur'an, kapan apolong mangkèn pas ngajhi Al-Qur'an. Makè mantanna nèka atokar ta' bu-ambu, ka'dinto mantan sè ollè barokah, hadirin. Dhâddhi barokah nèka ta' èokor kalabân soghi, ta' èokor kalabân jabatan. Terro kadhâng rèng Madhurâ nèka ngokor barokah kalabân nèka. Mon pas bâdâ orèng mondhuk, kalowar dâri pondhuk, pas soghi, pas kabbhi ngoca', "Lè barokah na'-kana' ro, pas soghi, ko'." Mon pas sè soghi nèka okoran barokah bân sè soghi sè èangghep barokah, sè malarat kassa nyangghuy kennèng bâlâ, dhâggi'. Bhunten, hadirin, sama sakalè bânnè okoran ka'dinto. Meskipun barokah dâri Allah ka'dinto bisa berbentuk kalabân kasoghiyân. Bisa soghi, dhâddhi barokah nèka bisa. Gara-gara ollè barokah, pas èpasoghi. Kèng soghina ngèbâ barokah kèya. Èberri' dhunnya bi' Allah, kèng pan èberri' dhunnya pas lambâ'. Nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka madrasah, ka rèng mèskèn aparèng, ka ana' yatim aberri'. Nèka barokah. Tapè mon cerrè'. Tapè adâ' mon è kanto cerrè' adâ' ta' ghi, Ka'? Adâ'. Mesti bânnya' nè cè' cerrè', Ka'. Mon cerrè' rè kan cè'-cèddhi'. Dhâddhi, barokah nèka bânnè èokor dâri mapan odi'na, ta' èokor dâri jabatan sè tèngghi, ta' èokor dâri dhunnya sè bânnya'. Pasèra orèng sè sajân semma' ka Allah, sajân tako' ka Allah, sajân bânnya' adzikkir, sajân bânnya' alako bhâghus bân alako to'at, berarti ka'dinto kèngèng barokah, hadirin. Kadhi ajunan mangkèn nè, ajunan mangkèn nè kèng barokah. Amin, kota. Mè' dâ' iyâ duwâ'aghi dinna'. Bâ ma' ta' barokah, hadirin. Jhâ' ajunan mangkèn nèka lèngghi 3 jhâm sampèyan è majlis dzikkir nèka. Ajunan lèngghi è majlis dzikkir 3 jhâm. Bân bi' Allah ètolès adzikkir salama 3 jhâm. Mon bânnè kèng pangajiyân, ta' kèra kowat, Ka', adzikkir 3 jhâm nèka. Saporana napa-napa polè ajunan, makè sè neggu' mik mon èro adzikkir 3 jhâm ta' mampu, Ka'. Ta' parcajâ, oddhiyaghi kèdhi'. Mon pas marè maghrib sampè' kol 10, pas adhep bârâ' ta' atolè sakalè, ta' aghuliyân sakalè. Jâgâin, tè. Ngèdhâ. Tapè kan bhunten ajunan mangkèn, alhamdulillah, salama 3 jhâm, ta' aghuliyân, tè, ghi. Jhâ' rèng sapalèman sè ètolè sè ngoca' èdina'aghi. Mon la kala potè, pas dâ' iyâ, Ka'. Mon la kala ghântheng, aslina ghulâ bânnè kèng celleng, kèng polana ra-a'a nèka potè, iyâ pas ghulâ èlang, pas. Mon sè nèka lakar napa cang pembanding, Ka'. Mangkana ghulâ jhâ' papolong bân sè konèng, ma' lè ta' celleng ghulâ. Ghulâ mènè papolong, jhâ' papolong bân ra-a'a, papolong bân janda bhâi. Ini papolong bân nèka lo anu ghulâ. Papolong bân janda bhâi ghulâ napa? Ngaghellâ'. Pola janda sè aghellâ' jâ. Mayu, mana. Ajâ ro'-noro' urusan ghulâ nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, manossa nèka napa cang pembandingnga, Bu'? Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ ka nè'-binè'. Nè'-binè' nèka mon terro potèya, ta' osa ngangghuy skincare. La nyarè kanca sè cellengngan la potè. Dhâddhi ajunan mangkèn ka'dinto hadirin, dâlem kabâdâ'ân barokah. Mowang bâkto sakejjhâ' pas along-polong, tapangghi bân tatangghâ. Bisa abu-dhâbu bân tatangghâ. Mon bânnè kèng marghâna pangajiyân, sibuk ghulâ bân sampèyan marghâna dhunnya, Ka'. Sè è bârâ' ka bârâ', sè è tèmor ka tèmor, sè è dâjâ ka dâjâ, sè è lao' ka lao'. Bhender? Kara-kara pangajiyân, ghu ta' pas ambu sè mèkkèr dhunnya mangkèn. 3 jhâm ta' aghuliyân. Molèya kaadâ', todus berkat marè ngala'. Apa kan èngghi sampèyan kan ta' kèra palèman nèka. Mangkana sè ngartè kodhu sè apidato, mangkana ghellâ' dhâbuna Kè Abdussalam, "Karena penceramahna dua orèng, maka sambutan diralat." Arapa? Ta' lem-malem. Karna nèka mon pas sampè' lem-malem sampèyan sè bâdâ è kanto nèka, ghulâ pas apidato sampè' kol 5, sampèyan ta' kèra palèman. Kan todus sè nèntènga berkat bi'-dhibi'ân sampèyan. Ta' kèra molè sampèyan. Kèng mon ghulâ apidato sampè' kol 5, dâpa' ka compo' ghulâ èpèsowè. Colong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Ghi' lo' ngarè', Cong, engko', Cong. Cocok èko. Ya, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora, cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet, ènggi, Ka'? Kèng jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Ajunan mangkèn sè hadir nèka insyaallah bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Kèng sapora. Ghulâ ngabâlâ sanèka bânnè untuk at-tasahul fid din, bânnè untuk ghâbây pangghâmpangan tèng-èntèngan, bânnè, Ka'. Bânnè. Kèng dhân ghulâ ngabâlâ ka'dinto, ajunan ma'lè semangat, entar dâ' ka tempat sè tempat ka'dinto bâdâ kaitan kalabân èlmo. Entar dâ' ka tempat sè tempat nèka bâdâ ulama-ulama Allah. Hadirin, bâdâ sèttong kètab, nyamana An-Nawadir. Kètab An-Nawadir nèka ètolès sareng Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi. È dâlem kètab An-Nawadir ka'dinto, Al-Imam Ka'bil Ahbar acarèta bahwa budiyân ommat Nabi Muhammad nèka èpapolong, hadirin, è mahsyar, akhèrra pas èghiring èghibâ dâ' ka mizan untuk èparèksa amalla. Cem-macem manossa nèka. Bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè seddhengngan, bâdâ sè jhubâ'. Sè bhâghus, sabâ' ka sowarghâ. Sè jhubâ', èghibâ ka naraka. Ènggi soro bhâghus kabbhi jhâ' lè essèna alam, ta' ènggi, Ka'? Manossa nèka mon èsoro bhâghus kabbhi ta' bisa, Ka', lo' bisa. Èsoro jhubâ' kabbhi, bhunten ta' kèra. Pagghun bâdâ bhâghus, bâdâ jhubâ'. Tellor sapatarangan bhâi bâdâ sè samburughân. Cuman kan sè palèng penting jhâ' sampè' bânnya'an jhubâ'eng. Bân jhâ' sampè' sè jhubâ' teppa' ka ghulâ ajunan. Masalah kèng essèna alam cem-macem, Bu. Allah sè adhâbu, "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah." Manossa nèka bâgi tello', bâdâ zalimun li nafsih, zalim ka abâ'eng dhibi'. Bâdâ muqtasid, dheng-seddheng. Bâdâ sabiqum bil khairat, coma endâ' kalakowan bhâghus. Bâdâ orèng kabhâghus ta' endâ' jhubâ' malolo. Sèra nèka, rèng kapèr. Jhâ' sakènga hèwan, wâng-ghuwâng. Onèng wâng-ghuwâng, Ka'? Ènggi makè ta' onèng la ongghu ghi' nyarè hèwanna bilâ sè marè pangajiân. Sapora, wâng-ghuwâng nèka coma ngakan tamanco', Ka'. Wâng-ghuwâng nèka mon èsabâ' ka roti, abâli ka tamanco' polè. Wâng-ghuwâng. Bâdâ manossa nèka muqtasid, dheng-seddheng. Kajhubâ' endâ', kabhâghus kasokan. Jhâ' sakènga hèwan teppa' ka lala. Roti endâ', tamanco' padâ. Ètè ngènom, pacarèn dhujân. Lala. Makana ca'èpon ulama, "Minas su'bi iqna'udz dzubab anna zuhura ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng malarat nèka aberri' onèng ka lala bahwa kembhâng lebbi bhâghus ètèmbhâng pacarèn. Adâ' sè bisa aberri' tao, Ka'. Mon wâng-ghuwâng ta' endâ' ka roti, wajar, lakar kakana tamanco'. Lala nèka kan padâ endâ', roti endâ', tamanco' endâ'. Arapa ta' osa ngakan tamanco', la ngakan roti bhâi jhâ' padâ endâ'. Sampè' mangkèn adâ' orèng sè bisa aberri' tao ka lala. Mangkana, "Minas su'bi iqna'udz dzubab, anna zuhura ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng malarat nèka aberri' tao ka lala bahwa kembhâng lebbi bhâghus ètèmbhâng pacarèn. Lo' bisa sampè' mangkèn. Iyâ, la biyasa sè alam nèka. Adhu, pangajiân, hadir. Sholawatan, nangis. Orkes, ajogèt. Tapè nèka è Bhângkalan. Mon è kanto ca'èpon jungsara'an, Ka'. Bâdâ kalompo' sè nomer tello'. Sabiqum bil khairati bi idznillah. Jhung lu-ghâllu, jhung nya'-bânnya'an lako bhâghus. Sèra? Ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè bâdâ è langghâr nèka maso' sabiqun bil khairat. Mandhâr kaulâ bân ajunan budiyân èghibâ'â. La samponna apolong, èpangghi sè kamma sè bhâghus, kamma sè jhubâ'. Sè bhâghus èghibâ ka sowarghâ, sè jhubâ' èghibâ ka naraka. Sabellum maso' naraka bi' Allah ghu ta' èdhikanè bâgiyân orèng-orèng sè bâ'-jhubâ' nèka. Bâgiyân orèng-orèng sè èpamaso'a naraka nè bi' Allah èdhikanè. Malaèkat, èghibâ dâ' emma ommat Nabbhi Muhammad, yâ? Èghibâ ka naraka, Pangèran. Coba parèksa polè mè' pola bâdâ kalakowan sè bisa adhâddhiyâghi burung maso' naraka bân abâli ka sowarghâ. Adâ', Pangèran, lastarè nèka. Nèka la marè ètampè, marè èdi'di'. Res-bherressa marè èpalaèn, cor-ancoran marè èpalaèn. Nèka karè pètompèna nèka. La karo urusan obbhâr nèka. Coba tanya'aghi malaèkat mè' pola jiyâ toman toju' bân orèng alèm. Enten ta' ngajhi, Ka'. Kèng bâdâ orèng alèm lèngghi, bâh, lèngghi kèya èdhi'ing. Apolong sèttong tempat bân orèng alèm. Coba tanya'aghi sè hadir, jâ. Mè' pola toman bâdâ sè toman toju' bân orèng sè andi' èlmona Allah, bân para ulama, bân para wali, bân para habaib, pola toman toju' bân orèng alèm. Èparèksanè, ghu bâdâ sè toman toju' bân rèng alèm, Ka'. Ètanya'aghi, ko' biyasana bân copet, ko'. Ko' biyasana bân malèng. Kèng la bâh toju' bân-nè-bânnèyan kabbhi nèka. Hadirin, mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Man jalasa janasa." Pasèra orèng sè apolong toju' maka èkalompo'aghi. Dâlko' kassa lo' potè kabbhi, Ka'. Bâdâ sè blurik dâlko' kassa. Dâlko' kassa bâdâ sè celleng, hadirin. Kèng pan apolong bân dâlko' laèn sè potè, bi' panjhennengngan nyangghu potè kabbhi dâlko' kassa. Sanèka manossa nèka mon along-polong. Apolong bân malèng makè ta' ètangkep bi' polisi, ècurigaè, Ka'. Apolong bân kèyaè makè ta' èberri' amplop, èangka'è anggur. Kèyaè ta' adhâ'âr, abbhu, abi' lèma'. Sanèka rèng apolong nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba tèngghu mè' jiyâ mè' pola toman apolong bân rèng alèm. Oh, bhunten, Pangèran, ta' toman. Mon ta' toman, coba tèngghu mè' pola nyamana padâ bân asmana kèyaè. Mè' pola nyamana padâ bân asmana kèyaè. Èparèksanè orèng sè nya'-bânnya'. Ghu bâdâ sè padâ bân asmana kèyaè, Ka', nyamana, Ka'. Kakè sapa? Petta'. Kakè Polo. Kakè Pennai. Arèya cobi' è lepas dâpor tal-talan kabbhi. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum." Sampèyan budiyân bhâkal èpanggil arè kèyamat kalabân asmana sampèyan bân kalabân asmana rèng seppona sampèyan. Maka pabhâghus asmana sampèyan. Mon aparèng nyama pasaè. Mon bâdâ nyama ta' saè, obâ. Pas bâdâ rèng anyama Pennai, obâ. Yâ bâdâ remma jhâ' orèng Bhirâ Tèmor la tao kabbhi jhâ' arè nyamana Pennai. Pennai yâ jhâ' buwâng, kèng sabellum Pennai jhâ' berri' Muhammad, Muhammad Pennai. Iyâ, mon èobâ jhâ' la towa, Ka', orèng la tao Pennai kabbhi, berri' Muhammad, Muhammad Pennai. Sanèka. Tapè kan è Madhurâ nyama sè èobâ biyasana bânnè kèng jhubâ', kèng orèngnga sakè'. Wah, adhâbu orèng Bhirâ Tèmor, "Abu, ta' mabâ berrâ' ghâllu nyama." Sapora. Dan ghulâ lambâ' nèka lahir, ghulâ ènyamaè Zaini. Dhâddhi lambâ' nèka nyama ghulâ dâ'-adâ'eng Zaini, hadirin. Ènyamaè Zaini ghulâ. Ghu ta' pas bi'. Adzan, Ka', ghi. Tinggal istirahat dhimèn, ghi, sambi jawab, Ka', ghi. Bhunten, Ka', ta' kèra abit ghulâ marèna, ètambâ'âna dhiddhi' karo. Jawab dhimèn, ngèrèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Terrosaghina dhiddhi', Ka'. Tinggal dântè'aghi, Ka', ghi. Yâ, sampèyan palèman ta' napa. Bhunga ghulâ noro'aghina. Dhâddhi, lambâ' ghulâ nèka nyamana dâ'-adâ'eng Zaini. Ghulâ nèka anyama Zaini lambâ'. Lahir ènyamaè Zaini. Pas bi' burca jâ, Bu. Ca' ghellâ' lambâ' mon satèya ghântheng ajâ, Bu. Pola bâdâ sè endâ', mayu, mon. Polana sakè' ènyamaè Zaini ghulâ, pas èobâ. Èobâ Kholis. Dhâddhi dâri Zaini ghulâ pas aobâ Kholis. Pan èobâ Kholis pas jân sara ghulâ. Hah? Ta' langkong, Ka' Lis. Jhâ' co-koco tako' èpatè'è sonna, Ka'. Bhunten, sapora Ka' Lis bânnè ghulâ nèka. Ambo pa' èpatè'è sonna dhâggi'. Sè ngajhâk ngocol, lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ ya obâ kholis, pas jân sara, bahkan ghulâ nèka ca'èpon bânnè karo jân sara, sempat matè ghulâ. Wa enjâ' mon dinna' ta' kèra matè. Ta' kèra mè' panyarè sonnè patè'è kaadâ'. Akhèrra bulân ghulâ jân sara nyamè kholis, pas èghibâ dâ' sèttong kèyaè, hadirin. Pas bi' kèyaè nèka, pas dhâbuwâghi sanèka. Jhâ' obâ kèya bi' ko' ènyama'na Kholil Yasin. Mangkana ghulâ Kholil Yasin nèka bânnè Kholil bin Yasin, bânnè. Yasin nèka bânnè asmana rèng seppo ghulâ. Kholil Yasin nèka asmana nyama ghulâ kadhibi'. Karna tafa'ulan dâ' ka Kèyaè Haji Kholil Yasin Kepang. Dhâddhi è Kepang nèka Kè Kholil andi' pottra Kè Yasin. Kè Yasin bin Kè Kholil bin Kè Yasin. Dhâddhi Kè Kholil Yasin. Akhèrra pas nyamana nèka pas èbâghi ghulâ, ghulâ pas Kholil Yasin. Nyamana bapa' ghulâ, bânnè Yasin. Sapa? Rahasia. Bâjâ ghulâ nèka ana' rèng tanè, Ka'. Ghulâ nèka ana' rèng tanè, asli rèng tanè tothok nèka lho. Mangkana bapa' ghulâ nèka nyamana ya nyama tanè. Salala rèng tanè orèng kona bapa' ghulâ. Dhâddhi bapa' ghulâ nèka nyamana ya bânnè nyama-nyama jhâ' bânnè ana' kèyaè. Bapa' ghulâ nèka nyama, kèng jhâ' la-bâlâ dâ' ka orèng. Karo ka sampèyan bi' ghulâ èkabâlâ. Bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Dimma bâdâ kèyaè nyama Marikan, Ka'? Ya, jhâ' ghulâ bânnè ana' kèyaè, jhâ' ghulâ ana' rèng tanè. Mangkana ghulâ mon apolong bân Kè Musleh, bi' Kè Musleh. Kabâlâ Kè Kholil, jhâ' sampèyan nèka bânnè ana' kèyaè. Makè ghulâ kabâlâ, jhâ' Kè Musleh bânnè ana' kèyaè. Anapa? Ma'lè menumbuhkan semangat ka orèng-orèng tanè untuk mamondhuk pottrana. Bahwa tanè ta' kodhu dhâddhi tanè, hadirin. Kaulâ bân ajunan ana' nèka ta' kodhu tanè. Makè tanè, belum tentu ana' dhâddhi rèng tanè. Sapora, napa-napa polè tanè. Malèng sakalè, makè malèng, belum tentu ana' dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Iyâ kan jung pèlèghân polè, Ka', mon dhâddhi. Dhâddhi, bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan, bapa' ghulâ nèka ampon sèdhâ. Èng bi' ghulâ ètambâi Muhammad Marikan, sanèka ma'lè bâdâ Muhammad, dâ. Dhâddhi Marikan. Orèng mon tanya'aghi ghulâ, "Sèra nyamana bapa' sampèyan?" "Yasin." "Bânnè, Kholil Yasin nèka nyama ghulâ. Bapa' ghulâ nyamana Marikan." Kèng lè ta' anu bi' ghulâ èkabâlâ, kèng bapa' ghulâ nèka rèng India, ko' bi' ghulâ. India, èngghi empa' sataretanan, Shahrukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, pas Marikan nèka dâ. Allah, jhâ' cerrèng pentong mon co-ngoco kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sareng Allah coba tanya'aghi malaèkat mè' pola nyamana padâ bân nyamana orèng alèm. Ta' padâ, hadirin. Sè nomer tello' coba tanya'aghi, mè' pola toman andi' parasaan lebur, atè senneng ka rèng alèm. Mè' pola toman senneng ka kèyaè. Tanya'aghi orèng jâ' mè' pola toman senneng ka ulama, mè' pola toman senneng ka kèyaè. Enjâ', adâ' sè senneng ka kèyaè. Adâ' sè lebur ka kèyaè, karo lebur ka nyaè makè bâdâ. Buhahaha, kok sapa? Sè kemma sè ngalakak jâ, Ka'? Soro molè kaadâ', Ka', jâ, Ka', sè kemma. Cocok, ya, kok. Dan ghâjâ'-ghâjâ' rè, Ka', ghâjâ'. Coba tanya'aghi malaèkat mè' pola toman lebur ka orèng alèm. Ta' toman lebur ka rèng alèm sakalè nèka. Pertanyaan sè nomer empa' terakhir, tanya'aghi malaèkat, mè' pola toman lebur ka sèttong orèng, sè orèng jiyâ lebur ka orèng alèm. Ta' lebur dhibi' ka rèng alèm, lebur ka orèng, orèng nèka lebur ka rèng alèm. Ghu ta' pas bânnya', Ka'. Ketika bâdâ sè lebur ka orèng, orèng nèka lebur ka rèng alèm. Ca'èpon Imam Syihabuddin Al-Qulyubi, ghu ta' pas burung sè èpamaso'a naraka, pas èobâ èpamaso' ka sowarghâ. Torè, mon enga' ka carèta neng kètab An-Nawadir nèka, rajâ atè, sampèyan sadhâjâ nèka insyaallah bhâkal maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Mangkèn èrabuin Raden Kyai Haji Isbat Abdul Qadir, èrabuin Kyai Haji Baidawi, bân para ghuru, para kèyaè-kèyaè sè laèn. Jhâ' kobâtèr, hadirin. Ajunan sè mangkèn samajlis sareng ghuru kaulâ bân ajunan, samoghâ bi' Allah èpapolong sampè' ka akhèrat ka sowarghâ. Kaulâ bân ajunan salamet, hadirin. Amin. Bâh, mon bânnè kèng ngandhâllaghi nga' nèka kaulâ bân sampèyan mangkèn napa sè èandhâllaghi maso' sowarghâ, hadirin? Jhâ' ibâdâna kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' padâ bân ibâdâ lambâ', èngghi? Kaulâ bân sampèyan mangkèn maghi abhâjâng kèng karo kèng notobhi fardhu, karo kèng nopowen lè ta' andi' otang. Mon abahas èsoro essa, Mon abahas èsoro ètarèma kalabân ghânjhârân bânnya', mon dân ghulâ ka bhâjâng ghulâ nèka, Bu, jhâ' rèngan bhâjâng makè abhâjâng enga' man-dhâmman, Ka'. Abhâjâng è masjid Ayat Kursi bun bârâ' èbâca. Abhâjâng è roma bun bârâ' langghâr bâdâ ejjhemma. Ejjhemma matè. Èjhelling. Èngghi, kan? Apana polè, pas sampèyan abhâjâng, sè binè' ama'mom, sè lakè' ngimami. Sè lakè' ta' akoca'an, pas kaossa è budi bâdâ bâca'anna. Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan. Èbâca pamarè bi' binèna, jo. Tèghâ ta' maca Fatihah binèna è budi. Mangkana neng kètab Fathul Mu'in nèka èdhâbuwâghi, makro abhâjâng ngèbâ kalambhi sè aghâmbhâr. Al-mukhattat bihi, al-mukhattat alaihi, al-mukhattat anhu. Makro abhâjâng ngangghuy kalambhi sè bâdâ ghâmbhârrâ. Sajâdâ sè bâdâ ghâmbhârrâ. Makro, hadirin. Jhâ' ghulâ bân ajunan adhep ka bârâ'. Kalender sè ètèngalè. Kalender 2014 rowa sampè' 2023 pagghun ta' èkala'. Jhâ' ghi' kalender kèyaèna ghi' ngodâ sampè' kèyaèna ajhânggu'ân potè, tèghâ pagghun ta' èkala'. Iyâ, sè ètèngalè dâ' iyâ. Nondhu' ka bâbâ, sajâdâna bâdâ ghâmbhâr Mekka. Ghu ta' la bânga Mekka sè èbitong, tung, duwâ', tello', empa', tung, duwâ', tello'. Mè' nèng bâllu', Bang. Ma' nèka sè èghibâ sowarghâ ghulâ bân sampèyan. Tor kadhâng iyâ kalambhi nga' ghi' buru rowa sè èangghuy abhâjâng èbâca. Mangkana lebbi binè' ta' langkong, Bu. 2024 nèka para' pil-pil kan, pilihan legislatif, pilihan presiden. Ta' langkong mon binè' jhâ' ngangghuyan kalambhi nga' nèka, Bu. Ghulâ sè maca rowa, Bu, pèkkèran man-dhâmman. Jhâ' binè' ngangghuy kalambhi rèng legislatif, jâ, Ka'. Pas è adâ' bâdâ ghâmbhâr pako, pas bâdâ bâcaan, "Coblos di bawah ini," dâ' iyâ. Bâkal èngghi, tèngghu ghulâ ghu kapan bhâi pèlèyan, ayo. Ghu ta' bâdâ ghâmbhâr orèng, bâdâ ghâmbhâr pako, anu, pas bâdâ bâcaan. "Jangan lupa, coblos di bawah ini," bâdâ tandhâ apana ka bâbâ, dâ'. Ya Allah. Haram ghulâ aghâr nyoblos, Bu, mon dâ' iyâ. Bâ, pèlèyan maksodda. Nè' kènè' jhâ' ghellâ' tao apa kakè. Molè kadâ' kana. Ghellâ' rèya. Amal apa mangkèn sè èandhellaghina, Ka'? Kèng mon akèttèng ka èlmo nèka, mon ghi' bâdâ èlmo nga' mangkèn laèn, entar ka' bâdâ pangajiân mangkè ta' ngartè mè' apolong bân kèyaè nèka. Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Mon la au-bau kalabân èlmo sè molja, molja, Ka'. Ta' mon sè man lambâ', Ka', mon sè man lambâ' jhâ' adâ' ma'siyat, ngghi. Ajunan ghi' ngodâ, ajunan ghi' anom, aman lambâ', Ka', ma'siyat tadâ'. Mon mangkèn jhâ' makè la HP nèka èssèna ma'siyat kabbhi rè, Ka'. Nèka nè, apa? Qur'an bâdâ, kèng jhârâng orèng ngajhi ngangghuy HP mangkèn. Hadis bâdâ, kètab bâdâ, sè lo' akalambhiyân bâdâ. Mon arè adâ' rè, Ka'. Mon arè jhâ' HP-na ustad rèya. Mon jhâ' rèng ghulâ ustad. Adâ' mon nèka adâ' kok. Iyâ jhâ' rèng ghulâ ustad. Adâ' jhâ' mon adâ' ghâmbhâr nè jhâ' rèng ghulâ ustad. Mon sè man kona, aman, aman ta' aman sè man lambâ'? Lambâ' makè, abu, orèng bhirâ rè lambâ', palèng ghâyâna, palèng sogina, bânnè mobil, bânnè roma, andi' ètip. Dâ'i. Laguna awara ro, Ka'. Èngghi, kan? Tapè lambâ' makè lagu dangdut jhâ' èssèna akhèrat, hadirin. Makè lagu dangdut èssèna Ida Laila, hancur lebur tulangnya, serta hangus tubuhnya. Èko. Badan dihimpit bumi dan dibakar api. Makè lagu dangdut saè ta' saè? Ahmadi. Lakèna alagu sowarghâ. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Èko. Èngghi, kan? Makè lagu cinta mon ghi' sè taon 90 ta' marèngès, Ka'. Lagu cinta Ida Laila, lebur èkèdingngaghi. Memang senyum kuberikan, kepada semua orang, namun cinta dan kasihku hanya untukmu seorang, hanya untukmu seorang. Teng, tere, teng, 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 kok. Kan nèka èssèna kan, ghi? Berulang-ulang kali. Pan terro èpèttè'a polè laguna ka sarong èpamaso' ka lobângnga kasètta, yèn dredda iyâ rè lambâ'. Èngghi, kan? Èngghi lambâ', ghi' lebur laguna. Arè è tèmor, è bârâ' lagu syi'ir Madhurâ'ân rowa. Mayyit pon èpakalowar dâri roma dâ' ka langghâr. Tarètan bân la-bhâlâna akompol sè mandi'ânna. Mayyit acerrèng adhuwât, ajâm ngèdhing pas akothak. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, jhâ' bâdâ sè ngadhibi'i. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Makè la lagu tamba iman, Ka', ngghi? Kèng lambâ' nèka ta' lebur, Ka'. Kapan setrumma ta' kowat, bâtona ta' kowat, akina ta' kowat, monyèna pas monyè jhârângkong. Èngghi, kan? Yang kuharap tiada mungkin kembali. Palo kowat baterena. Bila hujan turun, tergugah hati. Lah, mbak, mon nè' kènèng ta' tao, kakè. Ta' tao, nè' kènèng jhâ' kèro tao salèbeu dâ' iyâ. Gak bahaya ta' itu. Adâ' lambâ'. Lambâ' maksiat nèka lo' patè bânnya', Ka'. Makè maksiat lambâ' lo' pas lakè' binè', Ka'. Lakè' binè' lambâ' nèka ta' acampor, Ka'. Todus ta' èngghi. Bhâkalan, ta' bângal lambâ' nèka èghibâ kalowar. Mangkèn monna bhâkalan, mon ta' èghuncèng tellasan nyangghu kèng burung, hadirin. Sè ngajhâk bâghi la mon èghuncèng la. Bhâkal nèka ta' halal ghi. Apa jhâ' bânnya' orèng rèya, bânnè neng wâ'-duwâ'ân. Makè la bânnya' orèng mon nyeddhing haram, hadirin. Haram nèka bânnè coma masalah khulwah, bânnè coma neng wâ'-duwâ'ân, ikhtilat, iltiham, atemmona kolè' bân kolè'. Haram. Bhender la karè ghuncèngnga bânnya' orèng. Coma jhâringan jhâlânna bânnya' rosak, irrim-irrim, è tengnga rè, Ka', ghu ta'. Apa jhâ' pola, ta' ollè dumun lambâ' aman, Ka'. Èngghi. Adâ' lakè' binè', lambâ' kè'-lakè' nèka makè la bâk rusu mon mandi apolong padâ lakè'èng. Iyâ bhender padâ haram, tapè kan bâk lumayan kalo padâ mon mangkèn pas lakè' binè', hadirin. Lambâ' lakè' mon mandi kan mandi ka somor, ta' èngghi? Amolè ghi' è attas la èbukka' salebbâr bân sarong. Pas ètekkem. Kakè jârèya noro' ta' tao kakè, Bu. Arè tang kanca rè sampo dâjâna. Ètekkem pan dâpa' ka somor, pan nèmbâ'â ta' bisa. Jhâ' tanangnga karè salajâ. Èttongnga èpanekkem dâjâ. Abu, teppa' ka rèng bhirâ jhâ' rèngan pènter terro bisa'a nèmbâ ghu ta' pas èpelkot ka budi dâjâ. Ella, jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Arèya, nè. Aman pan èpelkot bisa'a nèmbâ dâjâ. Sala dâ' ta' èkatèla. Kèng di-budi enga' tuyul dan ba'yul, dâ'. Pramèla ka'dinto, hadirin, èbâlina polè. Tinggal makè zaman akhèr, Ka'. Tinggal makè maksiat mangkèn osom. Tapè, kaulâ bân ajunan, mon ghi' aketthèng ka èlmo, mon ghi' semma' ka ulama, ghi' bâdâ arepan kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Samoghâ sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng salamet. Amin. Bân mantan sè kaduwâ mangkèn kalabân barokana pangajiân. Samoghâ teppa' ka dhâbuna ulama, "Ma asyraqat bidayatuh, asyraqat nihayatuh." Karna èawwali kalabân pangajiân sè molja, mandhâr mantan dhâddhi mantan sè barokah. Enga' napa mantan barokah? Bânnè ta' atokar, bânnè sè soghi, bânnè sajân semma' ka Allah, sajân semma', sajân semma', sajân semma'. Ka'dinto tandhâ kèng mantanna barokah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Cokop saka'dinto. Ya ngonjhâng polè. Ayo, patoto ka satèya. Hah? Ayo. Mon janda sè ngoca', èburungngaghi pangajiân sè laèn, ko'. Ana' bâdâ janda pirang. Sè ro'-noro', Ka'. Ayo, Lè', ola. Sapora, sampè' aghâjâ', Ka', ghi. Semoga sè èpadâpa' dân kaulâ dhâddhi penyemangat kaulâ ajunan untuk lebur ka entar majelis-majelis dzikir bân majelis èlmo. Bâdâ kompolan, entar torè makè sengka jâ-kajâ. Bâdâ pangajiân, torè hadir makè sengka jâ-kajâ, Ka'. Mè' pola ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet. Karna zaman mangkèn, zaman akhir nè mon bânnè aketthèng ka èlmo. Napa sè èandhâllaghi kaulâ bân ajunan? Jhâ' ibâdâna kaulâ bân ajunan ghilâ nga' kassa pon. Kèng mon aketthèng bân èlmo, mè' pola kalabân barokana èlmo, kaulâ bân ajunan èpasalamet. Kalabân semma' bân ulama, bi' ulama èghibâ kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sapora, bânnya' aghâjâ' bâ' ghellâ' ta' ènggi, Ka'? Tèngghâl khudz ma shafa wa da' ma kadar, bâ'-jhubâ'âng buwâng, ghus-bhâghussâ, mandhâr dhâddhiyâ kamanfaatan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja, guru kita bersama, guru abdhina, guru ajunan, ajunan sè molja Raden Kiai Haji Itsbat Abdul Qadir, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihatin wa afiyah. Ajunan sè molja Kiai Haji Khalil Yasin, beliau minangka pangasuh Pondok Pesantren Darul Alif. Ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Fauzi Hannan. Ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Baidawi. Tor ajunan sè molja Kiai Haji Abdussalam. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatid, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma aghungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor ta'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa, Dhisa Bira Tèmor. Tor jhughân sè abdhina hormati tuan rumah, sahibi hadhil hajah sore arè samangkèn, Haji Maidi sakaluarga. Tor sadhâjâ para rabu hadirin sebagian hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ sore arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdhinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara Walimatul Ursy antara tarètan Supandi sareng rajièpon Raudhatul Jannah. Mari kita doakan bersama, malar moghâ mempelai berdua, kamantan sè kaduwâ, dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah, mawaddah, warahmah, tor mènabi ghâdhuwân katoronan, katoronna malar moghâ dhâddhi katoronan sè salihin was salihat. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, singkat pamator, karna ka'dinto marèna ghi' bâdâ Kè Kholil Yasin yang kita tunggu-tunggu. Beliau ka'dinto saduluran sareng Rhoma Irama. Tenang, marèn, tenang. Ghulâ sakejjhâ' embiyan kabhuru ka Kè Kholil Yasin, mana. Ampon kaprah di tengah-tengah masyarakat, mènabi bâdâ pernikahan ka'dinto ta' bu-ambu sè mabâdâ acara salameddhân. È kalowargana sè binè' mabâdâ acara salameddhân, walimatul urs, marabu para masyayikh, para alim, para ulama. Sè lakè' jhughân saka'dinto, ta' endâ' kala jhughân mabâdâ acara salameddhân, walimatul urs, marabu ru-ghuruna, tatangghâna, la-bhâlâna. Ka'dinto para rabu aponapa ma' ta' bu-ambu sè mabâdâ acara salameddhân malolo. Karna kaulâ ajunan ka'dinto ampon ngaghâli, kaulâ ajunan ka'dinto ampon ngaonèngè bahwa untuk menjaga kekekalan di dalam rumah tangga ka'dinto lebih sulit daripada menikah. Mon ghun rèng akabin ka'dinto para rabu sakejjhâ', ghâmpang. 10 mennit lastarè. Ya, mon ghenna' bân khutbah nikana 30 mennit lastarè. Tapi untuk menjaga hubungan rumah tangga, menjaga hubungan pernikahan ka'dinto sè lebih sulit. Ta' cokop 10 taon, ta' cokop 20 taon, bahkan ta' cokop 30 taon. Makana sampè' bâdâ dhâbu bahwa rèng akabin ka'dinto para rabu adalah ibadah terpanjang di dalam hidupnya. Dhâri ka'dinto ngèrèng du'aaghi Supandi sareng rajâèpon Raudatul Jannah ka'dinto malar moghâ padâ'â sekken. Malar moghâ padâ'â sèpa', makè bâdâ ujian ka'dinto malar moghâ padâ'â sèpa', padâ sekken. Karna ta' langkong saporana. Orèng akabin ka'dinto para rabu sampè' samangkèn kan sobung carètana cocok. Èngghi ponapa bhunten? Panjhennengngan kan lebbi pangalaman. Orèng akalowarga ka'dinto sampè' samangkèn kan sobung carètana cocok. Tapè napa? Cok-nyocokaghi. Ca'èpon istilah na'-kana' samangkèn, cocoklogi. Cok-nyocokaghi. Sobung carètana akor, tapè kèng kor-ngakorraghi. Sobung carètana pas, tapè kèng pas-ngepasaghi. Makana sampè' bâdâ dhâbu, "An-nikahu farahu syahrin wa ghammu dhahrin." Orèng akalowarga ka'dinto, orèng akabin ka'dinto, nyamana sabulân, sossana sataon. Ya, mon ghi' tan-mantan anyar enga' Supandi ka'dinto, man-nyaman. Sifat aslina ghi' padâ tadâ' sè kalowar. Bâtek aslina di antara sè kadhuwâ ka'dinto ghi' tadâ' sè kalowar. Iyâ, rèng ghi' mantan anyar. Ca'èpon istilah samangkèn. Ponapa èngghi? Bahasanya masih menggunakan bahasa lip service. Onèng bahasa lip service, ya? Bahasa rayuan. "Apa yang aku mau, engkau sudah tahu," kan dia. "Apa yang kau mau, aku sudah tahu. Kenapa seperti itu? Karena engkau selalu bersemayam dalam lubuk hatiku," kan. Ah, ini mon ghi' nyar-anyar. Jhâ' rèng kalowar kopi bhâi kadhâng dhâddhi puisi. Mon ghi' tan-mantan anyar, kalowar kopi dhâddhi puisi. "Ya, Ka', ngopin, Ka'." "Eh, èghâbâyyaghi kopi ko' bi' bân." "Bâ iyâ. Jhâ' engko' terro ngabdi ka bân. Bân tao hakikatta kopi rè apa?" "Ya, mola kopi-kopi ma' ghi' bâdâ hakikatta, Ka'." "Secangkir kopi sekental rinduku padamu." Anèka mon ghi' tan-mantan anyar. Sè ca'èpon Kè Malik Sanusi Bondowoso, akento' ghi' abu nangka. Anèka mon ghi' mantan-mantan anyar. Apa mon la laju, Ka'? Jhâ' cem-macem kento'aghi. Ta' è toko lontong bân sè lakè'. Èngghi ponapa bhunten? Èngghi. Lah, dhâri ka'dinto para rabu, kadhi ponapa carana agar rumah tangga kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhiyâ rumah tangga sè sekken? Dhâddhiyâ rumah tangga, dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah, mawaddah, warahmah, bânnè ghun neng è dhunnya sè apolong, tapè malar moghâ ghu'-lagghu' padâ apolonga neng sowarghâna Allah. Kadhi ponapa carana? Orèng ajhâlânin rumah tangga ka'dinto kodhu andi' empa' pondasi. Sè bilâ empa' pondasi ka'dinto ètanem dâlem rumah tangga kaulâ ajunan, maka rumah tangga kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal sekken. Kadhi ponapa bisaos, bhâkal sekken. Napa ka'dinto? Tung, badanun 'alal bala'i sabirun. Badan yang harus selalu sabar di dalam menghadapi musibah. Orèng akalowarga ka'dinto para rabu kodhu andi' sèttong sifat sè partama èngghi ka'dinto sabbhâr. Ta' bisa, bhunten, ajhâlânè rumah tangga ka'dinto mon ta' bisa sabbhâr. Sè lakè' kodhu la-ngalaèn, sè binè' kodhu saka'dinto. Tadâ' nang-mennangnga orèng la-ngalaèn. Dhigghâl panjhennengngan makè ta' sala, la-ngalaèn. Pasabbhâr. Bâdâ ujian, biyasa. È kamma bâdâ odi' sè pas tadâ' ujian? Jhâ' makè sè neggu' mik padâ. Apa ujian? Ujian ka'dinto para rabu, musibah ka'dinto, bilâ sabbhâr kaulâ ajunan ngadhebbhi dâlem musibah ka'dinto, kèng èbhâkal èpanaè'a pangkat sareng Allah. Èbhâkal èpanaè'a tèngghi dârâjhât bân Allah. Padâ bân na'-kana' asakola ka'dissa'. Padâ bân na'-kana' asakola ka madrasah. Na'-kana' asakola ka madrasah ka'dissa' kan bâdâ ujianna. Kellas sèttong bâdâ ujianna, kellas duwâ' bâdâ ujianna. Sè jelas, ujianna kellas duwâ' lebbi malarat daripada kellas sèttong. Jhân naè' tingkat, jhân naè' kellas, jhân rajâ ujianna. Sami sareng kaulâ ajunan. Orèng ajhâlânè rumah tangga ka'dinto sè jelas pagghun bâdâ ujian. Jhâ' rèng la odi' ka'dinto masalah. Makanya jangan pernah nambah masalah. Iyâ mon terro ta' andi'â masalah, torè dhuli abâli. Oh, wah, orèng, abdhina ma' masalah malolo. Iyâ, biyasa, berarti empèyan kèng naè'a kellas. Sabbhâr, naè' kellas. Ta' sabbhâr, ghun-pagghun. Biyasa, Ka'. Terutama è dâlem rumah tangga nèka para rabu sè biyasana rajâ cobâna nèka urusan tello'. Napa? Tong, urusan bâlânjhâ. Duwâ', tamburuwân. Tello', urusan na' poto. Bhender? Tong, urusan bâlânjhâ. Nèka biyasana sè bânnya' èkatokar. Bâlânjhâ rang-takorang. Atokar malolo. Makana orèng lakè' nèka para rabu, andi' tanggung jawab sè luar biasa. Kodhu lambâ' ka sè binè'. Lambâ' ka sè binè'. Palambâ'. Kadhi pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, dhâbuna Syekh Hasan Al-Basri, mempunyai satu sifat èngghi ka'dinto badlun nada. Apa badlun nada? Lambâ'. Ini lagi, ini lagi, ini lagi. Mon kita kan ècapo' panyakèt pao. Dâ' remma, mana lagi, mana lagi, mana lagi. Minta malolo. Kalau Ghustè Kanjeng Nabi, ini lagi, ini lagi. Bahkan sèttong carèta, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' pernah nola'an pangemmis. Dhâddhi, pasèra bisaos sè rabu ka Ghustè Kanjeng Nabi, nyo'on ka Ghustè Kanjeng Nabi, minta ka Ghustè Kanjeng Nabi, pastè èparèngè bân Ghustè Kanjeng Nabi. Sekalipun ka'dinto para rabu sè nyo'on ka Ghustè Kanjeng Nabi nètènè jhârân, èparèngè bân Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâri sakèng lambâ'ân Ghustè Kanjeng Nabi. Mon kita, ma' dhâddhi sè nompa'a sapèda, Ka'. Jhâ' kadhâng sè alomampa è kabâlâ tadâ' orèng, Ka'. Ta' langkong sobung orèng, Ka'. Padahal teppa' ka towan romana. Anèka kan bânnya', anu, ro, Ka'. Ghi' ta' bisa aghuli. Iyâ, jhâ' rèng antara iman bân èman sampè' bilâ bhâi ta' bisa apolong, Ka'. Mon iman, lambâ' bâ'-abâ'ân. Kèng mon èman, malarat. Kadhâng maghi bâdâ sombhângan, no, èsabâ'â, enjâ'. Èsabâ'â, enjâ' burung sè nyabâ'â. Enga' ghi' bâdâ masjid, ka'dissa' pembangunan masjid. Nyombhângnga ka amal, enjâ', nyombhângnga, enjâ', nyombhângnga, enjâ'. Nyombhâng, mon nyombhâng kèng kadhâng ghun 500. Ta' napa, ghi? Ta' napa. Bâ' maso' sowarghâ, ghi? Sowarghâ. Nompa' masjid ghu'-lagghu', ghi? Masjid, Ka'. Nompa' masjid ghu'-lagghu'. Kèng ta' langkong jhâ' mènta paimaman, dhâk-ondhâk, Ka'. Mon 500 mènta paimaman kan modâ ghâllu. Padâ bân empèyan, pas ngaterraghi keddhâng sakejjhâng ka dâlemma kèyaè. Ta' langkong, Kèyaè, abdhina aghâdhuwân keddhâng sakejjhâng. Salameddhâ bângaseppo, Kèyaè. Ngoholna, Kèyaè. Ta' napa? Ta' napa. Kèng ta' langkong, Kèyaè, ka'dinto asmana bângaseppo abdhina. Fatiha'en, Kèyaè. Marè Fatihah, Yasin, Kèyaè. Marè Yasin, tahlil, Kèyaè. Marè tahlil, du'a, Kèyaè. Mon ghulâ dhâddhi kèyaèna, èpabâli polè. Apa modâ ghâllu, kan? Apa ghun keddhâng sakejjhâng, jadi mènta patè lengkap. Apa pa'-napa'an nèka para rabu kan tergantung perjuanganna. Bilâ perjuanganna luar biasa, maka sè bhâkal èkaollè jhughân luar biasa. Ya, abâ' ka'dinto para rabu kodhu lambâ', ka nè'-binè' kodhu lambâ'. Ingat, di balik kesuksesan seorang laki-laki itu pasti ada wanita hebat yang menemani. Tapi ingat, di balik kehancuran karir seorang laki-laki, pasti banyak wanita yang menemani. Mangkana ngastètè, ngastètè. Empèyan kodhu palambâ' ka sè binè', lambâ'. Ilina mon tadâ', ya bâdâ remma. Bâdâ, na bâgi. Ya mon la tadâ'. Wah, empèyan ghi' mau berusaha, kè tabu' empèyan. Kan mangkèn-mangkèn nèka kan bânnya' asam lambung ta' ètemmo sabâbbhâ, kok. Gara-gara napa? Tadâ' èpabâdâ. Tèngghâl kala' nang-tennang, Ka'. Tadâ', iyâ mator dhâr-bhendhâr. Iyâ, satèya bâdâna ghun nga' rèya. Èbâdâ remma polè jhâ' ghun la bâdâna nga' rèya. Dinah mayu' pasabbhâr. Apa sampèyan mon tadâ' jhâ' dâ' mabâdâ, Ka'? Napa? Kè' tabu', ah. Nang-tennang, Ka', ro. Orèng nèka mon terro bhunga, Ka'. Talangkong saporana. Orèng nèka mon terro bhunga kala' nang-tennang, Ka', ro. Kaulâ pernah acabis bâdâ orèng dâteng hajji. Orèng sè dâteng hajji nèka odi'na tennang, nyaman. Bi' kaulâ èkabâlâ ka sampèyan. Nèka carèta nèka. Kaulâ mènabi ta' kalèp kellas 4 SD lambâ', acabis bân rèng seppo. Orèng hajji nèka, orèng sè dâteng hajji nèka nemmonè, bi' kaulâ ètanya'aghi, "Ghi, Pak Ji? Padâ saèyan, Pak Ji?" "Alhamdulillah, saè, ra." "Kadhi ponapa è Mekka, Ji? Panas, Ji?" "Yâ, mon entar ka panas, panas, ra. Mon ta' entar ka panas, bhunten, ta' panas, ra." "Ma' nyaman nga' rè," ca'na kaulâ. "Sella' ghi, Pak Ji?" "Yâ, mon entar ka sella'an, sella', ra. Abdhina jhâ' rèng ta' katemmo bân sella' sakalè, ta' sella', bhunten, ra." "Ngèrèng, Ji," ca'na kaulâ. Arè bhendher embiyan sabbhâr, kèng sè ngèdingngaghi tako' ta' sabbhâr, ca'na kaulâ. "Torè, Ji, Ji, du'a, Ji, du'a, Ji. Kaulâ kèng terro ngamponga barokah Mekka Madinah, Ji." Tarèng, Pak, du'a. Du'a dâ' remma, nyaman. Ngèrèng aka' astana sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al-Fatihah. Bi' kaulâ ètegghur, ghi, Ji. Tadâ' du'a Mekka Madinah, Ji. Jhâ' kaulâ ka kanto kèng terro ngampong du'a Mekka Madinah. Mon ghun Rabbana atina, ghânèka bânnya', Ji, rèng tao, Ji. Tarèng, Pak, ngoca' sè ajhi. Jhâ' nya'-bânnya' bhântara, mon ta' tarèma mekka dhibi'. Artèna sabbhâr. Tèngghâl kala' bâdâna, bâdâ kala', tadâ' sokkorè. Èngghi ponapa bhunten? Jhâ' rèng Allah ka'dinto para rabu tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, loh. Tapi Allah itu pasti akan memberikan apa yang kita butuhkan. Aponapa sakadhâng kaulâ ajunan ka'dinto nalèkana nyo'on ka Allah, mènta ka Allah, du'a kaulâ ajunan ka'dinto ghi' ta' èparèngè bân Allah, ghi' ta' èpatekka hajhât, sèttong, berarti Allah ka'dinto ghi' nèser ka kaulâ ajunan, ghi' sayang ka kaulâ ajunan. Kan bilâ èparèngè abâ' bâddhâna tako' ta' mampu, bilâ bâddhâ ta' mampu, bellâ, bilâ bellâ, sombong bâ' abâ'. Anèka, Pak, padâ bân nèka, nèka, Pak. Nèka padâ duwâ'ân nèka, nèka persiapan Kè Kholil Yasin. Kèng nèka mon rejhekkè, Pak. Torè, torè, ollè, tè. Anèka èparèngaghi ka dân kaulâ ampon. Yâ, torè ghi' buru kèng tadâ' rèng Mekka. Nèka èparèngaghi ka dân kaulâ. Berarti kan nèka dhin kaulâ. Èngghi. Anèka dhin kaulâ, mon. Nèka rejhekkèna kaulâ. Kèng nèka makè la ngoca' rejhekkèna kaulâ, mon ghi' bânnè takdirra kaulâ, ta' kèra ènom kaulâ. Anèka mon urusan rejhekkè, Pak. Jhâ' rèng ghun lèbât kadhâng. Nèka embiyan torè, bi' kaulâ bi'na conto laèn. Embiyan ma'lè dhuli paham. Ta' langkong, yâ. Nèka bâdâ aèng, Pak, larutan è adâ'. Èngghi. Nèka aèng larutan. Mon pas aèng larutan bi' dân kaulâ ka'dinto ècamporèn, anggep la ècamporèn vitamin, vitamin untuk dewasa. Vitamin untuk kita, untuk dewasa. Tan-mantan anyar nèka kan biyasana bâdâ vitamin, vitamin dewasa. Anu, vitamin ècampor bi' kaulâ. Lo, aèng ka'dinto aèng larutan sè asalla potè pas obâ konèng. Ah, nalèkana obâ konèng, pas èkatèla bân pottra. "Bâ, kaulâ mènta aèngnga, Bâ." "Ella, Cong." "Kaulâ mènta aèngnga, Bâ." "Ella." "Kaulâ mènta aèngnga, Bâ." "Ella." Jahat apa? Cerrè' apa? Jhâ' kaulâ ghun mènta aèngnga, nga' ghânèka ta' èbâghi. Kaulâ atanya ka embiyan, sè jahat nèka eppa'na napa ana'na? Kaulâ ta' nyambung, la. Jârèya. Ana'na napa eppa'na? Ana'na. Ayo. Eppa'na ana'na dâ' remma ma' posang bâ'na. Nèka sè jahat pasèra? Ana'na. Kenapa? Terlalu cepat mengambil kesimpulan. Karna nèka mon pas èbâgiyaghi ka ana' poto, nèka mon pas èparèngaghi ka ana' dân kaulâ, berarti dân kaulâ jahat. Karna nèka bânnè dosisna na'-kana', nèka dosisna orèng dewasa. Bilâ nèka èparèngaghi ka ana' poto, bânnè pas sehat, tapè napa? Bhâkal sakè'. Samè sareng kaulâ ajunan, aponapa nalèkana kaulâ ajunan ka'dinto adu'a ka Allah, nyo'on ka Allah, ghi' ta' èparèngè bân Allah, berarti Allah ghi' nèser ka kaulâ ajunan, ghi' sayang ka kaulâ ajunan. Karna bilâ èparèngaghi tako' overdosis. Empa overdosis, ngan bânnya' mangkèn. Padâ bân OKB, ro. Orang kaya baru. Kan makè abhânta kan du'-leddhu' kapo. Kan overdosis berarti. Bâddhâ ta' mampu. Tèngghâl bâr-sabbhâr. Dâ' nèka pon, padâ bân orèng lè polana marè ajhi, pas polana ta' èolok pajhi, pas ta' atolè, ro, Ka'? Ghu ta' lagi ridhu berarti ghi ngongghu. Ma' cè' teppa'an, ya Allah. Bâdâ. Abu, ya Allah. Allah, ma' lebur dâ' iyâ neng dinna' rèya. Ma' bânnya'. Èngghi. Dâmma, Dul, pas ta' atolè. Dul, dâmma, Dul, ta' atolè. Mon pas èolok, dâmma, Ji. Ngolok engko', Bang. Ampon, jhâ' bârâ. Empèyan kènter dâpa' kabbhi ka Mekkah Madinah. Kènter dâpa' kabbhi. Tèngghâl makè abâ' ta' mampu kènterrè pastè bân Allah. Bilâ ampon pastè para rabu ta' kennèng obâ. Ter dâpa' kabbhi. Amin. Empèyan mon ghi' ta' dâpa', nèka bâdâ amalan sèttong kalakowan. Nèka, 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 empèyan. Empèyan mon terro andi'â ghânjhârân alaksana'aghi ibadah haji bân umroh, padâ bân orèng alaksana'aghi ibadah haji bân umroh. Nèka kalako. Noghin masjid. Iyâ bânnè 24 jam. Empèyan andi' kalowarga, empèyan andi' na' poto. Dâ' remma. Panjhennengngan asholat sobbhu berjamaah bâdâ è masjid. Jhâ' toron. Jhâ' andi' pas toron. Sampè' metto matahari panjhennengngan pas asholat sunnah duwâ' raka'at. Marè sholat sunnah duwâ' raka'at, ngèrèng èyatorè mènabi palèmanna. Panjhennengngan nalèkana palèman ka'dissa' padâna bân orèng sè marè alaksana'aghi ibadah haji bân umroh. Tamatan, tamatan, tamatan. Samporna, samporna, samporna. Wuh, ghâghâ. Iyâ kèng ghun ta' langkong dâpa' ka compo'na tadâ' rèng asajârâ. Dhâddhi, tèngghâl mon ghun ghellar ghânèka, Pak. Tèngghâl mon ghun ghellar. Kan sè penting ghânjhârânna. Èngghi ponapa bhunten? Èngghi tèngghâl nyaman makè haji bân arè, empèyan. Tèngghâl mon ghun ghellar. Lha nèka para rabu. Mangkana kodhu sabbhâr, sabbhâr. Bilâ sabbhâr, rumah tanggana bhâkal sekken. Bilâ rumah tangga ka'dinto sekken, saè, makè la andi' ujian kadhi ponapa saos, ka'dinto pas bhâkal sadar. Bilâ ampon sadar bahwa ka'dinto ujian kèng manaè pangkat, berarti rumah tangga kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal sekken, è dhunnya sekken, ghu'-lagghu' bhâkal apolong neng sowarghâna Allah. Pon, terakhir, paham, Bu? Mon, ghi' bâdâ Kè Kholil Yasin. Enten, terakhir. Nyamanan pamain dâ'-adâ'ân rèya. Mon pamain dâ'-adâ'ân ngennèng bânnya' alasan. Mon marèn pamain inti. Jhâ' ghulâ ghun cadangan, Ka'. Mon cadangan nèka kan satengnga jam. Mon pamain inti kan kodhu sajam. Padâ bân ri'-bâri'na Argentina sè malawan Indonesia. Wuh, rèng Bira Tèmor ta' kojhâ' sè ghâridhu. Bâjâna mon tendangan ro padâ iyâ. Wah, ghâridhu kabbhi. Soro main dhibi' ta' tao. Wah, èng ghulâ lebur ngèsèn kanto nèka. Bhunga ghulâ. Terro èpabhunga terros bân Allah, mbiyan, Pak. Rezekkèna terro èpalancar bân Allah. Rumah tanggana terro sekken, mbiyan. Terutama sè nyar-anyar ka'dinto, malar moghâ bân Allah èpapadâ sekken, bânnè ghun apolong è dhunnya, tapè terro apolong ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Mbiyan rezekkèna terro èpalancar, amin. Mbiyan sè mabhunga ka tuan rumah terro èpabhunga bân Allah. Nèka, Pak, mbiyan maos. Mbiyan mon terro lancar rezekkèna nèka maos. Terro maos, maos, maos. Baca, nèka bâdâ sèttong amalan luar biasa. Mbiyan kan malè padâ mèlo kabhunga'an, èngghi. Tèngghâl makè ka'dinto para rabu sè penting tekka hajat. Mbiyan mon andi' jhât-hajhât nèka maos. Bân marèn solat pèttong kalè. Dâri ma bâjâna, torè-torè'è. Mbiyan ma'lè lancar rezekkèna, ma'lè la ta' tokaran malolo. Ma'lè lancar rezekkèna. Torè-torè'è. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Sakalèyan aghi', tako' ta' hafal. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Pon, baca. Ya Allah. Ella. Kèng ghun noro'. Ya Allah. Tarè bherri'na sè ca' Madhurâ bhâi, ma' cora' cè' malarat tuh pon, ca'. Nèka bâdâ, nèka amalna bhuju', nèka amalna bhuju'. Syekh Abdurrahman Bhuju' Rabbah, nèka bhuju' mandhi nèka, Pak, mandhi. Nèka mon èbâca jâ' pon, mbiyan makè terro napa tekka hajhât. Amin. Terro tekka hajhât kabbhi, kalowargana pas saè kabbhi. Amin. Nèka ca' Madhurâ, kèng saradda sèttong, nèka aberri' ijazah kèng saradda sèttong. Napa? Ta' ollè aghellâ'. Mon aghellâ', gagal nèka. Sanggup napa enten? Oh, ya wis. Berjanji. Ntar, enga'. Bismillahirrahmanirrahim. Pèssè kènè'. Ta' bisa jâ. Nah, ta' bisa jâ. Gagal la. Lah, jadi, ya, maksudnya, wah, ta' parta. Mayu torèn polè, sakalè lagi. Pèssè kènè'. Pèssè rajâ. Padâ bhâi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sakalè lagi, tako' ta' hafal. Pèssè kènè'. Pèssè rajâ. Padâ bhâi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Apa nèka hafal kabbhi. Maghi bâdâ pèssè kènè', pèssè rajâ, ghi. Pèssè kènè' nèka ghâbây napa? Ghâbây sadhâka. Karna ghulâ yakin empèyan mon sè sadhâka, mon ghi sè neggu' emmik nèka mon sadhâka, ta' kèra nyabâ' sè rajâ, pagghun nyabâ' sè kènè'. Sè rajâ ghâbây napa? Ghâbây kabhunga'anna kaulâ ajunan, ghâbây kalowarga kaulâ ajunan, ghâbây na' poto kaulâ ajunan. Bu, ghâgghâ. Sanapa kalè? Tello kalè. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, birahmatika ya arhamar rahimin. Empèyan mon andi' usaha, dhek-dhek. Bismillahirrahmanirrahim. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, birahmatika ya arhamar rahimin. Lancar rezekkèna. Ya, kor sèttong sambi alako polè. Apa mon ta' alako pagghun maca ghânèka malolo. Padâ bân orèng pas adu'a, "Ya Allah, Al-Fat, ya Allah. Al-Fat, ya Allah. Al-Fat, ya Allah." Tapè ta' andi' kalakowan. Jhâlâr pat. Apa sambi alako makè adu'a. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomor dua, salaèn rèng akalowarga ka'dinto para rabu kodhu andi' sifat sabbhâr, badanun 'alal bala'i sabirun. Sè nomor dua, wa qalbun syakirun, hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Sokkorè. Orèng nèka para rabu mon selalu asokkor ka Allah, bhâkal ètambâ'âna nè'mat sè luar biasa bân Allah. Asokkor, pabânnya' wirid, sambhungngaghi ka Allah, papasra ka Allah, rumah tanggana potoro. Insya Allah bhâkal dhâddhi rumah tangga sè bhunga, dhunnya akhèrat. Bhâkal bhunga, è dhunnya bhunga, neng akhèrat bhunga. Jhâ' rèng-orèng bhunga ka'dinto para rabu, bahagia itu kan tidak harus memiliki segalanya. Kadhâng bâdâ orèng terro nèka tekka hajhât, mellè nèka tekka hajhât, mellè nèka tekka hajhât, tapè ternyata odi'na lebbi ruwet daripada orèng sè ta' andi'. Tarè mon ta' parcajâ, ikuti cerita berikut ini. Padâ bân orèng, orèng soghi nèka para rabu makè asarèn ta' nyaman, ter. Kaulâ monèyan kalettegghân sakonè' makè kocèng sangghu malè. Apa mon rèng tanè nèka para rabu nyaman pasarèna. Ghâgghâ, jhâ' kaulâ katemmo bân bhântal ngèdhâ. Coba pangajiân bit-abit ghâllu. Pangajiân bit-abit ghâllu ngèdhâ. Artinya apa? Dhâbuna ulama, "As-sa'adah hiya rahatul bal." Kebahagiaan itu adalah ketenangan di dalam jiwa. Bilâ atè tennang, bilâ jiwa ka'dinto tennang, selalu bersyukur kepada Allah, maka kaodi'ân kaulâ ajunan, rumah tangga kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ rumah tangga sè sakinah mawaddah warahmah. Odi' nèka mon terro bhunga, Pak, papadâ bân tokang parkir kènè' sè bâdâ è lowar. Jhâ' kèr-pèkkèran, è kamma bâdâ tokang parkir nèka kèr-pèkkèran. Jhâ' kaulâ bâdâ sepèda èpamaso'. Sepèda èpamaso', èpamaso', èparabi ghântong sèttong, bâdâ mobil èpamaso', èparabi ghântong sèttong. Marèna sè andi' sepèda palèman, sè andi' mobil palèman, tokang parkir ta' toman kèr-pèkkèran. Iyâ, dhu apa èkapèkkèrè sè rèng ta' noro' andi' dhibi'? Artinya apa? Rumah tangga ka'dinto para rabu mon terro dhâddhi rumah tangga sè sekken, terro dhâddhi rumah tangga sè saè. Jhâ' kèr-pèkkèran. Jangan pernah merasa memiliki. Semakin merasa memiliki, maka akan semakin merasa takut kehilangan. Ya, paham ya? Jangan pernah merasa milik. La pasra'aghi ka Allah. La sokkor, alhamdulillah. Ya Allah, abdhina cè' bhungana samangkèn, ya Allah. Andi' èparèngè nè'mat sareng ajunan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mangkana palebur panjhennengngan maos, "Alhamdulillah, andi' nè'mat. Alhamdulillah, alhamdulillah." Coba. Coba, kadhi Kè Hasan Seppo Genggong ka'dinto para rabu. Kè Hasan Seppo Genggong ka'dinto para rabu, cè' sabbhâr. Sabbhâr, cè' sabbhâr. Ka'dinto asadhâka malolo. Amalna beliau nèka lebur asadhâka malolo. Sabbhâr. Andi' nè'mat èpakalowar polè. Andi' nè'mat èpabâli polè. Andi' nè'mat èpakalowar polè. Sehingga apa? Bân malem ka'dinto èrabuin sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka, Ka', wasè rabu Ghustè Kanjeng Nabi, Ka'. Mon orèng sè lebur asokkor ka Allah. Mon kita kan ap-sa'ap, Ka'. Tapegghâ. Tapegghâ. Èngghi. Coba, selalu bersyukur kepada Allah. Mangkana sokkorè, bâdâna sokkorè. Mempunyai sèttong nè'mat sokkorè, bilâ tambâi sokkorè, tambâi sokkorè, maka rumah tanggana ka'dinto bhâkal dhâddhi rumah tangga sè saè. Nomor tello', nomor empa', moghâ-moghâ la dâpa' polè. Karna ka'dinto ghi' bâdâ Kè Kholil Yasin. Cokop ka'dinto dâri abdhina. Malar moghâ ka'dinto barokah. Enjâ'. Jhâ' ghi' tabâr polè, Aa bukan laki-laki murahan. Ya, bukan rasa sakit yang membuat kita luka, tapi rasa rindu yang akan membuat kita menderita, kan? Mon korang kan onjhâng polè. Enjâ' Rhoma Irama, ro. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, baru senang kemudian. Kèng bân na'-kana' santrè mangkèn kan nyoba. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, tapi kamu masih sendirian. Ya. Apa? Dhâr ghi' bisa tapangghi polè, nga'? Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, dhâr atarètana dhunnya akhèrat. Bânnè ghun neng è Bira Tèmor sè katemmo, tapè malar moghâ ghu'-lagghu' padâ salamet neng è ajunanna Allah kabbhi. Dhâr atarètana, pokon sèra sè salamet ghu'-lagghu' salang sarè ka'ghi. Sèra sè salamet sarèyaghi, tajâ'aghi, tajâ'aghi, tajâ'aghi. Empèyan salamet, ghulâ ta' salamet, tajâ'aghi. Sabhâligghâ, ghulâ salamet, empèyan ta' salamet, padâ ètajâ' bi' ghulâ. Mon padâ salamet. Mon kèran padâ ta' salamet, ampon ta' osa jâ'-tajâ'ân. Apa? Mon kèran padâ ta' salamet, la. Kèng ghulâ yakin panjhennengngan ka'dinto sè mabhunga ka tuan rumah, dhâr èpabhunga bân Allah. Dhâr èpasalamet bân Allah. Sadhâjâ kalowarghâna, na' potona, dhâr èpadhâddhi orèng sè bhunga bi' Allah, bân malar moghâ ta' èdhikana bân Allah kecuali kèng bâdâ jaminan husnul khatimah. Terakhir, dhân ghulâ nyo'ona du'a dâ' kamantan sè kaduwâ ka'dinto, malar moghâ padâ sekken dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat sè sakinah, mawaddah warahmah, bân malar moghâ dhuliyâ ghâdhuwân katoronan, katoronna ka'dinto malar moghâ dhâddhi katoronan sè shalihin was shalihat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto dhâri abdhina, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Korang bân lebbina abdhina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.